kuirania okoboko na kubasira baria bari no kugania niko bone kiombe kemo getari ya serikali kya Nyasogota umubaso orero kyanyara ko bagi kubwaterana na basibwa ase echera enene ya Kisii ase erio gosanga nabo igo kubasira ase okoba ogosiro kwebinto ao eberache gutumeka asobogima bwabo kirari tukobuna gotumanya umurikito Pethuel Machini. Kiombe kemo getari ya serikali kya Nyasogota nigo mubasorero kyabatarira basibwa ase ejera ya Kisii erigosanga na kubasira sokoba ogosiro kwebinto ebiba gutumeka asobogima bwabo bwakirari tuko unencheremo yokwirania okoboko gocha sebalia batari kwenyara togasiki permission yokoreta chindagera togate uchindagera njiri gocha egento turarete ne bintu bigotumeka muna chisabuni chitissue na kende turarore kenteke na masabo twareta korwase gurubu yaito na obokonyi ebintu bike byo gotumeka muna chisabuni ne chitissue igo twairane iringa biyamono asenge nchiyo gotwaregani okwanekerekyo niko bakokire mirimo yo gonchire chimbwa yabero yakorekana sabasibwabo asabange bagonchire chimbwa chinga kibakoigurura maiga yo gokore gesibo kyabo igatwago getigunga tigatoche iga asenge njo yega asingi yego korekana kurwase echera yaito iga abantu bakire iga batumanyete iga bagocha iga linka bara abantu barabaya abande babaira barandi abande bare masonary carpenters egasiengiya Wigo niko batabire kiombe kyo niga kerwete asokuru gosira sabantu bare no kugania wetera semibuka yabo asebaro koboria gocha sebyombe binga munebyo kubwache cyomokyo yo wogosira balia bare no kugania nigo nko basegeta ebyombe biri binde byonsi bire isko tubwatirane gokonya abantu bona abayiga asenge njo na mbabwatu kugania okonge turuntu tunyako batuko bako nanyana niko baburire gosirwa asogwikirana imirimo ingabune yiga ase bamuburire mugabana bwe county ya Kisii Muska Paul Simbarati komerana barabo eri gusanga cinchira cyoko bayikera abanke abo tugwetorro murayito simba tumwana ntulingani elimo nando matera rontu wacha korra abana ba minto bare maiga nabo bisabara barabaya nabo tugwetenga na intu tonyore simbo tumukwanira ngo tumukwana ali twa mukwaneti atote nandi mubango kyabwate asomo gusitari boigo ntonyore ti de oyo tenete lakini o deputy otwando revia very professionally with a lot of hospitality and we will be continuing to come here akorengana no mukonyi wo mutenirwe kigambere kyo waningo Abraham nigo boigo ariganire bonsi bale no kugania kugosira asata bina chinsemecho nigo chabakonyira bange gonchoriria. Ningependa kuwahimiza tu kama kuna vikundi vingine huko nje ambavyo vingependa kututembelea na kukumbuka kuwa hata wale ambao wamefungwa bado ni binadamu na mwisho wa kifungo itabidi warudi huko kwa raia waendelee na kazi zao. Baada ya kifungo kuna marekebisho, kuna masomo, watu wanatoka kama ni mafundi, wahubiri, wanaweza kujenga nyumba. Tunaomba tu community huko nje iwapokee, iwakaribishe ili waweze kuachana na mambo ya uhalifu na wakuwe wananchi wazuri, wa contribute na wachangie sana katika uchumi wa taifa letu. Kuripoteria Ensoko TV kuroigasi kigambere kenene gya Kisii, county ya Kisii, Pethuel Machini.